Alo, yun si Toden. Paano raw mo na mapagod si Toden? Ikaw. Tigilig, tigilig. Yak, tigilig, tigilig. Yak, tigilig, tigilig. Yak, tigilig, tigilig. Eh, napagod na si Toden. Ikaw. Ikaw. Yak, tigilig, tigilig. Yak, tigilig, tigilig. Ah, ano yun? Horsey mo daw si Lola. Kay Lola, horsey. Hindi ka nakasya dyan. Dati kasya ka dyan. Ngayon hindi na. Malaki na ikaw. Tigilig, tigilig. Tigilig, tigilig. Yak, tigilig.